Governu sei notifika sidadaun sira ne'ebé okupa propriedade Estadu nian no fó aluga ba ema seluk hodi halo negósiu. Iha prosesu sosializasaun ba sertifikasaun títulu ba rai, terras no propriedade, ho Sistema Nasionál Kadastru tun ba terrenu, hetan keixa barak husi komunidade sira kona-ba sidadaun barak mak okupa rai no uma Estadu, maibé fó aluga fali ba ema seluk, hodi halo negósiu, hodi hetan lukru ne'ebé boot. Ho problema ne'e, Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade fó ona orientasaun ba diretór terras iha munisípiu sira atu halo notifikasaun ba sidadaun sira-ne'e. Sira balu subarrenda fali sasán ne'ebé mak Estadu fó aluga ba sira ho osan uitoan, sira subarrenda fali ba ema seluk osan boot. Ida-ne'e sai problema ida ne'ebé maka sira husu ba ami, i ha'u orienta kedas ba diretór munisípiu sira, diretór terras propriedade munisípiu sira, para atu notifika ema sira ne'ebé maka kontratu ho Estadu, ho governu, valór renda ne'e ki'ikoan, mais sira simu fali subarrenda fali ba ema Xina, ema seluk boot halo kontratu fali ho sira-ne'e ho osan boot, por ezemplu, balu selu 60 e tal mil, ba aluga fali ho ema liur 200 e tal, 200 mil, balu selu 50 mil, ba selu aluga fali, subarrenda fali ba ho ema seluk 200 dólar, 250 dólar. Ne'e problema. Problema ida katak ita hetan valór ne'ebé mak boot husi ema seluk, ita selu ba Estadu uitoan hela, mais sasán Estadu nian. Ida-ne'e mak ami, ha'u sempre fó, ha'u fó orientasaun ba diretór terras propriedade munisípiu sira para atu notifika okupante ida selu ne'e ba renda direta de'it governu. Para selu valór ne'e, ida boot ne'e ba governu. Terras no Propriedade mós iha futuru sei kria lei ida atu sidadaun hotu ne'ebé mak harii uma iha rai ida, iha obrigasaun atu halo arrendamentu ba Estadu, tuir medida rai ne'ebé mak iha. Ami mós hanoin ona ba futuru ne'e, halo lei ruma para depois ita bele dehan katak hanesan Indonézia nian, pajak bumi dan bangunan. Ema hela iha rai nia leten, la presiza dehan nia mak na'in, nia mak na'in nia atu selu taxa ne'e. Nia hela iha rai nia leten, nia tenke selu. Maski nia hela iha ema seluk nia rai, mas nia halo uma iha rai nia leten, nia tenke selu ba Estadu. Se nia okupa rai Estadu nian ida boot, rai nia luan hira, nia tenke selu tuir valór ne'ebé maka orsida lei ne'e fó. Ne'ebé nia hela iha rai ektare ida, nia selu taxa ne'e mós tuir rai ektare ida ne'e. Tuir dadus husi Terras no Propriedade, iha trimestre primeiru tinan 2025 ne'e, rekolla reseita husi arrendamentu rai no uma Estadu liu millaun ida. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.